daktari mbona ondorere bwe yuga kogenda agreement yo gari akese ngenjondo mulisi bwe kanisa daktari aya nago sabeire 2027 kogenda ka ondu kubu women rep abana banyasaye tigamba kwani God is good all the time and all the time. God is good. Inje na poko oriorangerigo no mwongo na beto mo MC tamu ibere etam 2022 ngarigo bochumbe bwanyari bali chache nchesana wana noondeka na chikurigo mochumba onetayo ninje ndagitingiga mochumba onyari bali chache intune ngora twarenta nyasaye bwo bwanjani ari mi family eria abaye chinguru na ndaba siri no boronge bwoko bako kwaye na goetani onsi abago semeri goetani tiembera ngabara ya makweli obugima mboro na tomwa irangora daktari nande njengo sabira wako babu na tomwa noyo minto Duke Mainga akabere minister yetu lero gare chairman ya commodity fund onta bingo chanta bya family ya Paul ongachiri bwisano ndete iga bono nje wisdom mweli na aja kobo mochumbe nereye mwaka atandi onko mwachiri buibere abange na bali batigara mbabagereri bwe yamo na 500 ribwe yamo na 500 balero mwiburi omwabo ere buyose ere bobe bono moroja head box yene saregete kobo mugumenera bwake balenga mona inje mware go nganjera ngansabere chari shonjoke atoreke gako genda ka 2027 yamona poko yamona eno montomu ya mbiyamono na incho na tenenire ga igatari kobori bojumbe lakini yontomire oyo gokwana na ga Geoffrey ninche